kwambiri and kwambiri kuona kuti the kind of a person he was sanali munthu wamba and kwambiri maganizo awo anali opita chitsogolo. Tukuatenga Dr. SAULOSI CHILIMA kuti anali a progressive thinker. Tikakamba nkhani ya contribution yawo ku moyo wa munthu wolumala. Timakumbuka nthawi zambiri nthawi imene anali ku Airtel Malawi kuti ali CEO. Ndi mmodzi mwa anthu amene anali patsogolo kwambiri kulimbikitsa maphunziro ana olumala. And tukudziwa kuti anathandizapo masenta angapo tukamba zaku ikwendeni uku senta yana blind kwambiri so kusalima LES school pali school for the blind pamene Airtel under the leadership ya Dr. SAULOSI CHILIMA anaichita refurbish center ija kwambiri ndikuthandiziranso kugula equipment ina yatsopano kuthandizira kuti center ija iwoneke bwino kwambiri. And kwa ifeyo poona chitsogolo timaona kuti we have one of the senior leaders of this nation amene ali ndi mtima wopitisa patsogolo maufulu anthu olumala. Konjezera pamene popo tikanena nkhani za ndale. Atayambisa chipani cha UTM mwina ena titaukumbuka kuti mu 2019 elections mmodzi mwa candidates achipani cha UTM pa MP ndi munthu amene anali ndi waulumali. Nthawi imene yoyo ndikukumbuka bwinobwino mbaleyu interest yake nayo ima ukhansala, koma kuona kuthekera kumene kunali mwa iyeyo chipani under the leadership ya Dr. Chilima anamulimbikitsa iyeyo kuti mpaka akaime pa MP. Nthawi imene yoyo mu social media atawina pa ma primaries it was all over ndithu kukamba za honorable amene wawa mbali wathu Asif Yasin wakusalima South constituency imene inde sana chite bwino koma chipani chinampasa support under Dr. SAULOSI CHILIMA and mavota amene anapeza sikuti analiso ochepera iyayi, anayi mavoti ndithu abwino ndithu ambiri ndithu. And kwa ifeyo the loss ya Dr. SAULOSI CHILIMA ndi loss yayikulu kwambiri. Mwina ndionjezerepo tsopano being a vice president. Titonena kuti tukamba zoti him contributed a lot ku Malawi 2063. Tikamakamba za Malawi 2063, one of his strongest agendas inayinkhani ya mindset change. And mutaona kuti mindset change is one of the features ya Malawi 2063. And chiyembekezo chathu chinayi choti mwina MIP 1 implementation yake, he will be one of the people that will be championing supporting the president Dr. Lazarus Chakwera. Koma living at this time ndi chinthu choti chopweteka kwambiri. And you know kuti nkhani ya Malawi 2063 tukamba za inclusive wealth creation, making Malawi a self-reliant nation. This inclusion aspect ndi mbali imodzi imene Dr. SAULOSI CHILIMA was subscribing to. And kwa ifeyo zatikhuza ndithu and kuvomera kumakhala kuti chifukwa ndife anthu okhulupirira kuti pali nthawi yobadwa ndi nthawi yopita. Koma Dr. SAULOSI CHILIMA has been one of the players in this nation advancing agenda ya disability kwambiri. Nje tikaona za legacy ngati mene mukulongosoleramo zimene zizi inde atisiya apita komano ngati Fedoma
ndi mphamvu zotani tsopano kuti mmene zateremo sikutanthauza kuti mwina mukhale okhumudwa koma mwina kuyang'ana zina ndi zina zabwino, the positive energy that he brought in or the mindset change you're talking about, mupita bwanji kutsogolo kutengera legacy yawo kuti muonetsetsebe kuti zimene amafunitsitsayo zithebe kukwaniritsidwa? I think chachikulu ndi aspiration imene anabweretsa within the nation, within the movement. Pali zambiri zina tidakakambapo and kwambiriso kuti some of the things like Yamalau 2063 has been this is a shared aspiration. We'll still bank on the goodwill that the head of state has, and we are hoping that in terms of way forward, the head of state, His Excellency Dr. Lazarus Chakwera, will actually decide based on the shared aspiration. And the shared aspiration, we know that different political parties now also alinayo aspiration ingati imene yoyo. So kwa ife kupita chitsogolo tikuona kuti tiyeni ngati dziko tikuyenera ndithu tisunthe ndithu, koma pamene tikusuntha kupita chitsogolo masomphenya amene wawa onena kuti tisasiye wina aliyense mbuyo, apitirire ndithu, tikukhulupirira tikudalira a president kuti even nduna zawo zonse zikhala zikupitisa chitsogolo agenda ngati imeneyi, momentum ngati imeneyi, kuonjezeranso pamene popo kuchipanika and ku UTM uko tikukhulupirira mu alliance yonse yatonseyo agenda imeneyoyo ya mindset change ikuyenera kupitirira. Tikupitanso ku 2025 iku agenda ngati imeneyoyo tikudziwa kuti UTM inapereka chitsanzo china chabwino 2019, kutsogoloku chipite chomwecho, kaya kuli a vice president umeneko, kuli a secretary general, zipani zinanso zilikale ndi agenda ngati imeneyo, ngati MCP ilikale ndi agenda ngati imeneyo. Tiyeni tipitirire, tikudalira ndithu ma stakeholders ngati amene wawa kuti pamene tikupita ku 2025 masomphenya amene anali nawo Dr. SAULOSI CHILIMA akhale akupitirira ndithu. Pamene tikupita ku 2030 ku 2063 masomphenya amene anali nawo ngati amenewo tikhale tikupitirira nawo kuti munthu olumala asasiyidwe mbuyo. Kufotokozatu kumeneko kwa Simon Munde amene ndi mkulu wa bungwe la Federation for Disability mwachidule timangoti FEDOMA, komanso iwowa chaposachedwa apa anangosankhidwa kukhala commissioner wa Malawi Peace and Unity Commission. Ndiye tikhala tikupitirira kucheza ndi anthu ena mpulogalamu imene yapadera imene ndithu ngati dziko la Malawi tikupitirira kukhuza imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu SAULOSI CHILIMA. Tibweranso
tikupitirira ndi program imeneyi yapadera imene ndithu tikukambirana zosiyanasiyana makamaka ngati mbali imodzi yokhuza maliro amene ndithu atigwera mdziko muno, imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu SAULOSI CHILIMA. Ndiye ifenso atolankhani ndi anthu amodzi amene kwambiri timagwira ntchito pafupi ndi atsogoleri ngati amenewa. Malemu SAULOSI CHILIMA ngakhale ine ndagwira nawo ntchito malo osiyanasiyana pamene iwonso anali kugwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Studio muno ndili ndi mzanga Timothy Kateta yemwe ndi mtolankhani wakuno ku MBC amene anayenda ndi malemu SAULOSI CHILIMA. Tingani kuti assignment yawo yomaliza imene anakagwira ntchito kunja kwa dziko lino, ndipo kumeneko kunali ku South Korea kumene kumachitika msonkhano wa South Korea Africa Summit. Dziko la South Korea limachita misonkhano ndi maiko a mu Africa osiyanasiyana. Ndi mzanga Timothy Kateta ndi mmodzi ndithu amene anayenda nawo ulendo omaliza, komanso likukhulupirira kuti ngati ine nayenso wagwira nawo ntchito malemu SAULOSI CHILIMA mu njira zosiyanasiyana mwina mdziko munonso. Timothy, ndi kulandire program uyi. Ungafune kugawana chani ndi amalawi makamaka pa zimene ukudziwa zokhudza malemu SAULOSI CHILIMA, kuphatikizapo mwina pa ulendo umene posachedwa apa tingana kuti ulendo wawo omaliza umene ndithu anapita mdziko la South Korea atatumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino President Chakwera kuti akamuyimirire ku msonkhano umene dziko la South Korea limachita ndi maiko a mu Africa. Choyambirira ndingene kuti choyankhula chikumasowa chifukwa mmene wanenera iyi ingati inali his last official assignment yomwe anakagwira ntchito ku Korea, komwe kunali msonkhano mafotokoza uja waukulu wa dziko la Korea ndi ya mu Africa muno. Ndanakale kuti kuyankhula kumandivuta chifukwa ndikanakhalabe onjenjemera ndimakhanga kuti zonse zochitikazi ndi kulota, you know, makhanga ndi kulota kuti akudi zochitika zimenezi, am I still dreaming kuti kapena zachitikadi. Wandifunsa kuti ndingafotokoze bwanji pa masiku ochepa amene tinali tugwira ntchito ku Korea, pomwe kuntchito kuno anandituma kuti ndikagwire ntchito imeneyo. Pa masiku ochepa amene nali nawo gwira ntchito komanso after ntchito ija basi kukhala ndi nthawi makamaka pene tinayende misonkhano iwiri yolemba nkhani, natipanga address atafika kumene komanso akumaliza ntchitoyo. Kunakhala kuti mwina ndakhala ndikugwira nawo ntchito kwa nthawi itali. Pa masiku amenewo ndi munthu amene anali omasuka wansangala ocheza kwambiri. Tagwira ntchito ija after that kumakamba nkhani kumati kunoko zinthu ziyenda kwambiri makamaka ndi mgwirizano mokhali pakati pa Korea ndi Malawi chifukwa cha zosiyanasiyana zomwe kumeneko zinakambidwa. Ndi yudusi kuti anali munthu amene anali ndi chikhulupiriro chachikulu kwambiri kuti ulendo unalofunikira kwambiri for dziko la Malawi ilikhala ndi dipo lalikulu. Komano on that personal level I was so touched ndi nsangala ma jokes mene amayankhulira zochitika zawo andi zinapangitsa kuti ntchito mwene makagwira ku Korea ikhale ntchito yofewa chifukwa kuti yo amatipangitsa ngati kuno kumudzi madzola dziko la chilendo, komano kuti malingana ndi chikhalidwe chawo cha nsangala choseka ma jokes and the like zinapangitsa kuti ntchito mwene akagwira ku Korea ikhale ofewa kwambiri and we are feeling at home chifukwa cha mmene moyo wawo unalili ndi mmene tinagwira ntchito ku Korea. Ndi mwachidule ndikuzofotoza kuti ineyo chinthu chimodzi chomwe sindidzachiwala ndi nsangala komanso kupanga zinthu mu nthawi yake. Tikawuzidwa kuti nthawi kuti paina pachitika zakuti imakhadi nthawi yomweyo gwira nthawi. Anatipangitsa kuti tikhale aja kuti uthamanga kwambiri chifukwa kuti chiyonse chimachitika uku iwo amakhala munthu ogwira nthawi komanso munthu amene chomwe akupangacho chimayenera chizikhaladi choti chizikhale ndi marizatsi enieni. Ndiye mwachidule ndingane kuti bawa ambiri zomandivuta ndi akhole chifukwa cha
zomwe zatigwerazi palibe amene timayembekezera zingakhale chonchi komabe pena pake timangoti kufuna kwa Mulungu kuchitike. Nthawi zambiri timakonda kupanga koti baibulo Yesaya 55 verse 8 mawu amene wawa timakonda kugwiritsa ntchito pa zinthu zomwe zimakhala zonati anthu fe zomwe timaganiza si zomwe Mulungu akuganiza. Akuti maganizo anga si maganizo anu, ngakhale njira za ine Yehova si njira zanu. Tonsefe timadikira kuti mmene tabwera kumudzi tibwere kuno, mmene tabwera chonchimo tikhale ndi madocumentary azina ndi zina zomwe ntchito imene agwirika uku tinali ndi chiyembekezo chachikulu chifukwa mawu ena amene anawatsindika anena kuti zonse zomwe takambirana kuno ndikabwerera kumudzi tikakafotokozera president tikayesetsa kuchita chotheka kuti nduna iliyonse yomwe ili kuno kukhale ma follow up kukhale ma follow up ineyo I'll be at the forefront kuti ndikapanga brief president koma ifeyo zambiri zomwe zachitika kuno kuchifukwa lingati thumba lomwe aliyense wa mu Africa akhala kuliyang'ana tiwana kuti ineyo ndikabwerera kumudzi nduna zathu zonse ku Malawi sizikagona kuti zonse zomwe takabwerera kuno chitutse malizadzi ndiye kuti sikuti sinali kungoti kungopita basi kupanga zinthuzo ayi koma makhala kuti amadikira anali ndi chilichona kuti amafuna kuti dziko lino mogwirizana ndi masomphenya a president Dr. Lazarus Chakwera lipitedi patsogolo nde nthawi zonse amakhalabe kuti amayang'anabe za malizadzi. So izi zinzovuta kuzifotokoza chifukwa sitimayembekeza kuti tibwera pano madzakhala paseti chonchi pano pa TV nkumakambirana izizi ndizoti zimati njenjemeretsa matu kamakhala pena manjenjemera no inali assignment yomwe ili ndi phindu lalikulu ku dziko zotsata zake zikhale zikubwera komabe kumaona kuti munthu amene anatumidwa ndi president wa ntchito imeneyi omwe ali malemu Dr. SAULOSI CHILIMA achili kwa tsiku la dziko lino kupita mjira imeneyi ndizinzovuta koma amene ndanenamo kuti akuti muzonse yamikani Yehova maganizo athu si maganizo a Mulungu ngakhale njira zathu si njira zake mene ndapanga kuti Bible licha nde mwina zikungavuta fotokoza wake ndithudi kufotokoza kumene kukwanzanga Timothy Kateta yemwe ndithu tingani kuti ndi yemwe anaenda ulendo omaliza umene ndithu a vice president anatumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino kupita kunja kugwira ntchito ya boma imene ndithu ndiyobweretsa phindu lalikulu limene akufotokozeramo ku dziko la Malawi. Ndiye tili mkati mwa programu tikhalebe tikupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizaponso anthu amene ali kusiwa ku Lilongwe komanso tikhala tikucheza ndi mtolankhani wathu amene kumangochi akukhala kumwambo wa maliro wa mmodzi mwa anthu amene ndithu atayika kudzera pa ngozi imeneyi. Ndiye mzanga Timothy nazangu fotokoza zokuti a vice president anali munthu mmodzi amene kwambiri anali result oriented amafunitsisa kuti chinthu chilichonse chimene chikuchitika chizikhala ndi malizatsi andi kumalayi kuno kuti ndi tendency ikuti timayamba chinthu ka maofesi mu timakonda kusiyira zinthu panjira kumangopereka ma lip service mwina kumakanika kukwaniritsa bwino zinthu kuti zizioneka koma iwo amadzudzuliratu mchitidwe umenewo. Ndikukumbukira panali nthawi zingapo pamene naenda nawo akugwira ntchito ya public sector reform programs anali munthu mmodzi chakuti amati akafika m'maofesi mu makonsolo ayi ndithu mmene mumagwedezeka ma officials mmene amachita mantha ndithu mpaka na zinthu zinayamba kuoneka kuti zayamba kusuntha chifukwa choti nkhalidwe umene omangokhalira zinthu m'maofesi amaudzudzula kwambiri chifukwa wanena kale kuti amakhulupirira ku malizatsi kuti chomwe chikuchitikacho chibereke malizatsi chifukwa apapa mwachitsanzo nena kuti anafotokoza kupempha nduna za boma kuti nonse nduna za boma mmene tabwera kunomu zonse zomwe tagwirizana kuno ku Korea tikapita kumudzi tikachite chotheka kuti zotsatira zake zipezeke nde unandizoona kuti amakhulupirira kwambiri malizatsi pa chilichonse ndipo ndikhulupirira kuti ngati njira imodzi
yowalemekeza malemu Vice President Dr. SAULOSI CHILIMA ndipofuna kuti ngati dziko titagwira mfundo imeneyi yotsatira yoma nthawizo kumalingalira zotsatira kumakhaso ndi mtima wopanga zinthu pa nthawi yake. Komanso china chomwe mafuna ndichifotokoze ndi chizungu tingati ma perfection anali ama standards aja apamwamba. Mene amaza kumanaso ndi mmodzi mwa anthu amene andikuna Malawi amene anali ku Korea amene anazacheza nawo anafotokozanso kuti aphanga amene mwabwera kunomu zomwe zona kuno tiyeni ukapitaso kumudzi zimene zizi ndi ma standards amene tipange set inu taona zomwe zimene zili kuno Korea tiyeniso we should also emulate the same in terms of ma standards. Chabwino tili mkati mucheza chonche nzanga palaini pa tili ndi kumbukani phiri amene ndithu ali kulilongwe makamaka ku nyumba ya siwa mai Shaniu Dzimbiri. Kumbukani ukundimva palaini? Kumbukani? Hello? Ukundimva? Ndikukumva koma ndikumvera pansi kwambiri. Okay, chabwino ife kuno kuti kukumva bwinobwino mwina tango tilongosolera kuti tamva uli kusiwa kulilongwe makamaka maliro a mai Shaniu Dzimbiri. Mwina tango tifotokozera kuti kumeneko kuli zotani? Zona boys ndili kuno ku area 49 kusiwa kwa kumwe kunali kwa mai Shaniu Dzimbiri kunyumba kwawo ndithu. Tapeza ndithu kuti nduna za boma zingapo motsogozedwa ndi Moses Kunkuyo amene ali nduna ya zofalitsa nkhani zikhale ng'oma komanso Jean Sendeza anafika malo ano kuzakhudza banja limeneli komanso kukambirana bwinobwino lomwe ndi akubanja kunena kuti angafune mwambo wa maliro utayenda bwanji potengera kuti mai Dzimbiri anali first lady wa dziko lino nthawi ina nde ananena kuti pakufunika kuti apatsidwe ulemu wawo ngati munthu amene anali mayi wa fuko mzaka za mbuyo. Ndiye pakadali pano ali pakati pa zokambirana kunena kuti ziyendetse bwanji kuti mayiwo alandire ulemu wawo asapite ngati munthu wokuti anali osafunikira ku dziko kuno koma ndithu anagwira ntchito yotamandika nthawi imenso anali mayi wa fuko wa dziko lino. Ndiye sindikudziwa kuti kumeneko mudi ndiyotani ungafotokoze zotani mwina pa zimene anthu akukambapo watola kuti iwe kuna kuti akuluakulu aboma akufotokoza choncho anthu akambapo zotani makamaka za malemu Shaniu. Pepani zikuoneka kuti kumbukani watithawira palaini. Ndiye nzanga mwina Timothy kungofuna kupherapo mphongo pa zimene mtolankhani wathu palaini akutifotokozera makamaka zokhudza malemu Shaniu Dzimbiri amene ndithu anali limodzi ndi Vice President mu ndege imene inachita ngozi. Iweyo ndi zinthu ziti zina ndi zina zimene ungathe kufotokoza zokhudza mayiyo? Mwina poyambira ndene kuti so mai Dzimbiri analinso mmodzi mwa anthu amene anaperekeza Vice President momwe amakagwira ntchito ku Korea. Chimodzimodzi mmene afotokozera mayi ocheza oseka paliponse omkhala wansangala kuseka ukumati ukakumana nawo choyambira makupatsa moni. Ino pamene pake moni timachitenga ngati chinthu chawo chokupheka koma ndi chinthu chimaonetsa umunthu muli bwanji kuseka majokes nchani. Ndimene wafotokozera kumbukani anakhalapo ndithu first lady wa dziko lino. Pa nthawi imeneyonso anagwira ntchito kunali foundation yomwe inakhazikitsidwa yomathandiza ndithu makamaka anthu ovutika. Ndi mayi amene amagwiranso ntchito ku office ya Vice President. Ndi zinthu zoti nzoswetsa mitima tingatero kuti zizikhabe zovuta kuzimvetsetsa kuti look at this woman amene anakhalapo first lady apamagwira ntchito ku office ya Vice President kutumikira dziko in that capacity. Lero Zokamba zimenezi ndizofunikira ndimene wafotokoza kumbukani kuti boma sina nguganizo tingopanga mene tiganizira
panga konzati akubanja kuti ife ngati kuboma chichonse tipanga potenga kuti amagwira ntchito ku office ya vice president komabe ma consultations amene achitikawo ndofunikiranso kwambiri ndiye kumati kakamba za life yawo ayi ndithu alisenso ochita kuwakumbutsa Malawi pa nthawi imwe anali first lady ntchito zawo zimaoneka zinazochuluka apa amene amagwiranso ntchito kwa malemu vice president amagwiranso ntchito ofunikira kwambiri nchifukwa chake amakhala kufupi kwambiri ndi malemu vice president nde zimavuta kuzimvetsetsa chifukwa ngati dziko tataya anthu ofunikira kwambiri ndiye tiyenadi tikhuze maliro amenewa ndifosweka mitima ngati dziko komabe tikhalebe anthu olimba mtima kuti abale athu amene atisiya atsogoleri athu amene atisiya anali ndi zolinga zabwino za dziko lino polemekeza mizimu yawo imene nafotokozera moja njira yabwino ndiyoonetsetsa kuti masomphenya amene anakhazikitsidwa ndi boma masomphenya amenewa pajetu kuyang'ana za Malawi 2063 azakwaniritsidwe zikatero ndi kuti mizimu ya anthu onse amene atisiya idzakhala yokondwa. Nzanga atu ameneyo Timothy Kateta kusinthana ndithu mawu awiri atatu kugawana nanu komanso kukunikirani makamaka za legacy imene malemu Saulos Chilima aisiya ndipo zinthu zimene zakhati kuwakumbukira nazo makamaka pa umoyo wawo. Iwo inali ndithu mphatso ku dziko lino la Malawi chifukwa chokuti anali munthu opanga zinthu mosiyana ndi mmene mwina Amalawi takhati kudziwira kuti timachita zinthu zathu. Tikang'ana ku nkhani yakachitidwe kawo ka ndale nzanga Timothy, malemu Saulos Chilima nawonso apanga stand out chifukwa kuti anali ndi kachitidwe kawo ka ndale kusiyana kwambiri ndi kamene mwina inu amvula zakale mmakadziwa. Tikakumbukira bwino mbuyo mu ndale zimene zinalipo mdziko muno zinali zokonda kutukwanizana. Ukayima pa nsanja paja nkhani yake kunali kuti wakutiyo koma malemu Chilima anabweretsa standard yawo. Iwo amakonda kupanga taki makamaka ntchito mwina ngati pakuchitika zakatangale komanso mwina kulimbikitsa ma citizens za udindo wawo makamaka mu democracy kufunika kuti azitha kuyankhula nkhani zakatangale kumazibweretsa poyera. Tikang'ana standard even ya nsanja imene inayambika mu nthawi yawo fakalekale chatu nangokhoma zimatabwa ma politicians samalabadira makamaka za malo amene amayimapo pochita misonkhano koma iwowa anabwera ndi standard. Tinamba kuona ma posters ooneka andale opatsa chidwi kuti kodiso anthu andale amatopanga ma posters ote ma live broadcast ako private media houses. Ndi nthawi imene tinaona ma media houses kukhala actively involved makamaka mu political process. Ungaunikepo zotani? Mmene afotokozera mufotokozade kuti potengera background yawo being a marketer anabweretsa kachitidwe kena kogulitsa ndale pafotokozapo makhala ndi ma live broadcasting kachitidwe kawo ka zinthu kanali tikaja kuti kanali kogwirizana ndi kusintha komwe kulipo poti panopo we are talking about modern generation. Ndiyo being a marketer anabweretsa kachitidwe kena kandale ya zezona kuti olomisonkhano imakhala yachikoka chifukwa chamene amapangira ndale zawo. Wakambapo zoti even ma media houses amakhaso kuti they were always involved kwambiri which was kachitidwe kenadi kandale. And so tingati he was a charismatic leader. Ukhoza kuona kuti mwachisanzo chipani chawo cha UTM within the shortest period of time umana chikhazikitsa anakwanitsa ndithu kukhala ndi support zomwe zinali ndi impact yayikulu ku Malawi politics. Chitsanzo chinanso mwanena chena kuti samachulutsa kwambiri nkhani zotukwanizana. Sizodabwitsanso kuti ngakhale a president athu Dr. Lazarus Chakwera amakhululiranso the same kind of politics yoti osema pasanja kumatukwanizana. Ndi nkhani yongopereka mfundo zanu basi mukakhala mupereka mfundo zanu Malawi they'll be there to make a decision. Then ndizoona kuti
mbiri yawo background yawo ya kukhala marketer inathandiza kwambiri kusintha the landscape ya ndale. Mwinanso tabweranso mbuyo olomene ankagwira ntchito ku makampani omwe omwe sanzokhala kwambiri mene amagwira ntchito ku Airtel, analibweresanso a certain kind of marketing vibe ina yake choti kumadzoti okay kandi zinthu zimakhala chonchi ndi inali mphatso wayankhula bwino kuti inali mphatso yayikulu kwambiri yofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndiye ndaledi zinasintha andimuone mene amachitikira even misonkhano wanenaija misonkhano ya kampeni imakhala ina yake yokhala ndi chikoka cha mtundu wina chifukwa cha element imene ya marketing yomwe anayibweretsa malemu Dr. Saulos Chilima. Mmene moto ndi mmene ndithu tikuchitira mpulogalamu imene yapadera imene ndithu tikuzikhala tikusanthula umoyo wa malemu Saulos Chilima, kuwafotokoza makamaka m'magawo osiyanasiyana mu ntchito zosiyanasiyana zimene anagwira pamene anali ndi moyo m'dziko muno. Kufikiranso nthawi ina pomwe tibwerenso ndi zina pamene dziko la Malawi likupitirira kukhuza imfa ya malemu Saulos Chilima kwa masiku 21 amene a president alamula ife tikhale tikumabwera pafupi kufuna kupatsirani zosiyanasiyana chilichonse chimene chikhale chikuchitika chokhudza mwambo umenewo. Tibweranso nthawi ina.